Saludos a todos. Akno Ebru, te preguntamos en este video. Preguntamos cuál es mejor. Aquí están tus pensamientos. Eso que dices es cierto. Las algunas personas se aceran en una sola persona, sabiendo que nuestros actores Akin y Ebru hicieron un gran trabajo extraordinario y excelente en la novela ERKA y quieren que sigan juntos. Yo estoy con los dos, son unos grandes y excelentes actores que tengan un exitoso exfitos, mi gran respeto para ellos. Pienso que como fans debemos dejar a Miran y a Rean en Erkay como un lindo recuerdo de una serie única con unos actores extraordinarios que lo dejaron todo en el escenario y con un gran elenco, tenemos que darle la bienvenida a Ebru Yakin con sus nuevos proyectos y apoyarlos. Los dos son excelentes actores, pero Ebru canta increíble, monta caballo, ahora aprendió arco y flechas a luchar, tiene un ángel especial, una chica talentosa, sencilla que llegó al éxito por su esfuerzo sin ayuda y eso tiene mucho mérito. No puedo decidirme, los dos son grandes actores. Los dos actores son magníficos en sus interpretaciones, nos han tenido muy motivados en todas sus actuaciones y esa novela tiene a todos pegados al televisor ya día. Qué pena no haber podido coincidir. Los dos me encantan. Pero dejando a un lado las hormonas. Me gusta más el trabajo de Ebru. Es una artista completa en todo el sentido de la palabra. Como mujer me siento muy representada por ella. Cuando el destino de dos personas es estar juntos, pase lo que pase, estarán juntos. Esperemos a ver qué pasa. Me gustan los dos, son geniales juntos y por separado también. España-Andalucía. A mí particularmente me encantan los dos. Creo que no es bueno compararlos, cada cual tiene su estilo, no mejor ni peor, son diferentes. Ellos saben qué pasó. A quien no se veía de mal carácter todo lo contrario se veía muy amable y siempre se veía muy bien dispuesto con sus fans y con los del punto Platón era muy agradable y siempre muy buen compañero ella y Bru es muy simpático siempre está sonriendo. Los dos son excelentes actores y yo les deseo lo mejor en sus nuevos proyectos porque se lo merecen. Amo a ambos como artistas y los comentarios tóxicos no son fans de nadie, porque se deben respetar su vida privada. Y comparto contigo lo quiero a los dos como actores. Excelente autores los dos me encantan son fantásticos y espero que volviera a trabajar juntos pero les deseo éxito en sus nuevos proyectos sé que todo les saldrá bien saludos qué difícil tener esa fama para ambos espero que les vaya bien a ambos en sus proyectos y creo que aquí lo tenemos como miran muy fuerte y debemos permitir que miran deje que haga su camino hola estoy fascinado con el nuevo rol de Ebru. espero que lances la serie de stan no podemos comparar las dos series de Akin y Ebru. Hay diferentes historias. Me alegro de que Ebru eligiera el papel de mujer guerrera. Con su belleza, inteligencia, sensibilidad y gracia de actuación, romperá todos los récords. Tras el éxito de la serie Arkai, no pudo elegir un papel sobre un tema similar, sino un papel que subiría aún más. Y así será. Siguió un camino como el de Burakov Civic, quien, tras la fama obtenida con Cara Zebra, eligió un papel más fuerte. Brulus Osman. Destan fue promocionado en 50 estados antes de ser transmitido solo sobre la base de promociones. Cuando comience la transmisión, dará la vuelta al mundo. El vestuario, los decorados, la música, el tema, los muy buenos actores harán de Destan una serie excepcional. Hola. Erka y es una de las series que a mí me ha encantado y es a 1.E la temporada y SQ también la empecé a ver en la pandemia full. Cuando llegó al canal guapa en Puerto .Rico, me punto y loca hablándole a las personas, Q la vieran, era muy linda. Yo sí creo que el novio de Ebru se puso celoso y la novia de Akin también se puso celosa. Y tenían razones los dos porque habían mucha química en esos actores. A mí también me gustan los dos, Akin y Ebru Cobayos no hay ninguno, yo estoy con los dos, no puedo hablar nada molo porque para mí son unos grandes actores y les deseo muchísimo éxito a los dos y cada uno tengan mucho éxito en sus nuevos proyectos desde Puerto de los Amo a los dos. La escena del beso en el puente fue muy real. Probablemente de aquí todas las reacciones de Sandra. Y la madre de Akin le aconsejó a su hijo que es mejor quedarse con Sandra porque con una mujer que acepta todo, podrá ir más allá de su carrera. No al lado de Ebru, que es hermosa, talentosa, inteligente porque los cielos habrían intervenido y ella no se habría centrado solo en su carrera sino también en lo que hace Ebru. Ahora entiendo a Freddy por qué le preguntó por su esposa tan rápidamente. No se puede tener una mujer al lado de una mujer tan hermosa, tan famosa, solo para mantener una amistad. El amor debe materializarse y Fedi lo hizo ofreciéndole el anillo de compromiso. Ambos son buenos actores y yo los quiero igual porque son excelentes y les deseo a los dos lo mejor. Erka y es una una ser hermosa. Y pero para mi gusto tiene mucha violencia. Los actores son geniales. El beso del puente creo que fue un beso de dos personas que se atraen, pero bueno al fin y al cabo no deja de ser una película. No se van a enamorar de todas las chicas o chicos con los que trabajas. Un beso guapísima cuando comencé a ver el fue precisamente porque veía tu emoción por la siguiente temporada y solo de escuchar tus comentarios pasé toda una noche viendo los capítulos y cuando vi la escena del beso en el puente pensé esto si sí se gustan pero a esta más se notó y lo transmitieron al público y eso que no sabía mucho ellos en las series y qué pasó entonces que me enamoré de la serie tanto como tú me imagino y no se diga de un príncipe bello entonces lo seguí en todas sus redes y además bien simpático y risueño y, y hasta me emocionó de escribirlo jajaja <laughs> me encanta que lo además entraba a sus en vivos traducía los mensajes del español al turco a ver si por suerte los leías sabrá dios si algún día leyó alguno bueno o oh, si o oh, más oh, acosadora oh, oh. yo saludos desde México creo que hubo entre ellos una fuerte atracción pero no se atrevieron sobre todo a quien que estaba con pareja y por lo que escuché en sus reportajes escucha a sus amigos y fía para sus decisiones como fue al tomar este proyecto que está por hacer y Ebru se le nota buena gente pero pudo haberse desilusionado apoyo a los dos porque son excelentes actores pero Ebru es arrasadora por su carisma. Se la nota decidida, fuerte. Perdón si mi opinión molesta, pero está cantando que la enemistad de ellos es porque tuvieron una relación punto amorosa y eso fue lo que les trajo problemas porque por trabajo no creo que hayan tenido problema. Ahora, me quedo con Ebru. Ella se siguió mostrando tal cual es y él se alejó de todo el elenco y de las fotos con ellos. Según comentarios, la mamá y la novia de Akin se mantenían en el set, y Sandra insulta a Ebru. Para mí son los dos buenísimos actores. Los espero ver en sus nuevas características. No hay comparación, los dos son buenos actores cada uno en su papel. a punto comento en una entrevista que el amor para él era paciencia, lealtad y credibilidad y eso deja mucho que decir. Para mí Eur se adelanto porque no se le ve el mismo amor. Son Gitsin çilem dayanamadım, sensizliğe alışamadım Bu hikaye bitti bitecek, daha ben mutlu olamadım O yerlerde yaşamak, her şeyi seninle paylaşmak Ne zor böyle sensiz olmak